Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de Mongdur uttor mazé zenan Buracida fara asé, Buracida farattún Mog bagi añára Ruáingga zedún asé, iín beggúnoré tulí diyé, aró kintu kessú manúic dóri loigiyói de, endilla kessú update onoráre hoiyúm. Ar Bangladecóttun zennín añára Ruáingga ókkol dola goijjé Arkanor mazé fargara dibolla, iínor kessú information onoráre zanaiyúm. Ar añárar kessú Ruáingga ókkol Bangladecór mazé bút gorór hoódde héçe cámil óito saádde, iínor kessú añár torfóttun nosiyót goríyum. Acá goríyum de aññí onorá fottí ezzon Ruáinggaye aijjar hóborgán fúni zaiba bóli. Age cúru gorí aññí, zennán Arkanor mazé Mongdu town asé, Mongdur uttor sáidor mazé zennán Buracida fara hoi asé, añárar hotár mazé Buracida fara hoó de eri. Buracida farar mazé yóntun ek sáfta age lóti ekkán mamela solodde. ARSA-re Buracida farar mazé zaga diyé, zaga der héen hoiyóre, thaime thaime zai zaiyóre, tará Buracida farar mazé manúic ókkolore zulúm goré, thiañ gunári ló, ar héndilla gór goliyóre tará sá-saman ókkol asé de hín lizagói. Iín kiyólla soler héen hoilé, yíanottún 2 mac age tará Buracida farar duwá manúic tará Mog bagi mari félail de, kintu añára Ruáingga ókkole añddi ókkol fail, iín loiyóre kessú report goijjíl, yíanolla Mogor uore kessú sif foijjé. Yíanolla bóli tará Buracida fara yíanottún manúic tulí dibolla tará saádde kúb bicí deri ór, híyalotí saár, tará honókkada hosúri nofadde súrotor uore Buracida farattú manúic tulí di nofaré. Tóile etódin baade tará héçe ARSA rakér bóli hoiyóre Bangladecóttu manúic faraiyóre Buracida farar mazé táker héen hoi, foóila cúrur mazé sairgán gór fura de félaiyé, tinnúa manúic dóri loi gílgói. Tinnúa manúic ín dóri loi zai baade, iínoré ki mari félaiyé náki tará kemp goijjé hían Ruáingga ókkole hóbor nofai, yíanolla tará uore zennán tará nemre ókkol asé, Mogor nemre mazé report ó goijjé manúic ínor hóbor saibolla. Hóbor nofa, baade yó abar aiyóre yala, giyó de hailla héndilla Buracida farattún fara guñça tulí di manúic beggín bilor mazé niyalai félai, gór ókkol báñgi féler. Ruáingga zedún gór ókkol báñgi féler, aró héndilla 20 zonor uore lóti hoicca hoicca fuain ókkol dóri loi giyé goi. Ya aró zenín Ruáingga ókkol asé hín doriyar hañsar mazé, gudár hañsar mazé, hálor hañsar mazé boiça. Intíyo tará basí basí óri Ruáingga juan fuain ókkol dóri dóri lizar. Etarar honó zanor sefti yó nái, ar honó mikká dáigiyó nofarer. Dáileyó tará guli fúça. Manúic beggún gudár hañsar mazé, hálor hañsar mazé, héndilla umbare za asé, umbare za, umbare za ói giyé goi. Decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati añár abas fúnodde asó, onorá fottí ezzone dua goríba. Zenín Buracida farar mazé añárar Ruáingga ókkol asé, iín bicí dhoror mazé. Óite fare tarár hálot moton dahá zadde beggín mari félaibó, maiyafuain dúmbe rakíbo. Ya zenín elómdar ókkol, mackor ókkol asé, iín dóri dóri lizar goi, juan juan fuain ókkol dóri dóri lizar goi. Ó burá manúiccún héndilla umbari zar mazé gudár hañsa hañsa asé, aró héçe bilor mazé zai zaiyóre tará cek goré. Fottí din ek dinor mazé tinthá sairthá zai zai gone, hozon giyói, hozon asé, iín gone. Baade juan juan fuain ókkole dháa dháic marer, añárar maa boinaindóre dháa dháic allarer. Endilla thaimor mazé óde añárar Ruáingga ókkol aijjó ódode Mogor faikká asé. Ó Ruáingga ókkol, ó mor murubbi ókkol, onoráre hondilla gorí hoilé onorá buzíba de, Allaye añáráre demak híyan de no de. Ar zodi ki Allaye añáráre kudurot gorí zodi ki hé demak hán dito, onoráre añára cúndor gorí buzáitam. Añáráttu onoráre buzáibolla rasta ar nái. Ze thaimor mazé ehón Buracida farar mazé añárar Ruáingga ókkolore din bodin zulum gorér, maincóre marer, añárar maa boinaindóre dháic dháic allarer bilor mazé zai zaiyóre. Endilla thaimor mazé tará sáñti ódode añárar Ruáingga ókkol asé. Añáráttu e hotá iín hoité kúb nizoré nize córom lage, nizoré Ruáingga asé nize córom lage bazi ókkol. Aziya endilla gorí zulúm goríbolla Moge Ruáingaré maredde, héçe fúañti giyé dé híin ódode Ruáinga. Hotá buzadde Ruáinga. Fusár goredde híin Ruáinga. Tuáñra héçe ARSA honnúa honnúa sáat diyé hoó. Tuáñra ARSA honnan accíla hoó, ARSA Bangladecóttu hozon faraiyé hoó, ARSU Bangladecóttu hozon faraiyé hoó. Hénke mara bad de, iín ódde añár dóil tuáñr dóil Ruáingar maar fuain. Yián ekká de añárálla beci ocántir hóbor. E hóbor añára iín zodi ki Bormá hotár mazé, Inglíc hotár mazé hoitám buli hoói nofattám. Aññí Ruáinga zubanor mazé hoóir, añára Ruáingaye fúnibo hénke, nizor aib nize dekók hénke gorí hoói felaidde. Iín duniyai buijjé, duniyai zainné hénke óile añárálla duniyai kessú ham nogoríbo. Añára hoddúr niróc koum de, añárar maa boinaindóre añára zulúm gorídde hían duniyai zani fare, zani zaitó goi de. Zendilla yiántu kessú din age, 2 bosór, 1 bosór age, Bangladecór muhájer kemor mazé endilla añárar Ruáinga ókkolor zennín dol ókkol asé, tonzim ókkol asé, tará tará kessú maramari dide híinor babote Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé ar Indonesiar mazé héndilla híin loi beci thanathaní goijjíl. Hondilla thanathaní goijjíl hénke óile, e Ruáinga zati ibár bútottún mujahéd buli hoi uçí zodi ke taráre taráre mari fúrai zargói de óile, itará hoóñtte nizor decólla ham goríbo de, iín hoóñtte sóiyi musolman óiye de. Añára Ruáinga zati ibáre musolman buli ódde nohó ek ek thaimor mazé. Tóile añárar hálot mozin taráttu hían huá foredde honó hoitó de noó. Añárar kanunor uore añárar hotá héndilla zadde. Añára musolman noó de yían sabut tará fadde. Tóile mui onoráre hoóim de, ó mor Ruáinga zati ókkol, onorá zetará Arkanor bútore tabbe goródde asó, meherfani gorí gorí onorá añárar maa boinaindóre ar zulúm gorá nobaiyó. Hétara añárar hosúri tuadde, añárar hosúri tuadde honó Buracida fara hoódde yíanor mazé honó añárar ARSA asé de no, tará Bangladecóttu faraiyóre Buracida farat góille de no, iín hodún tarár banoti hotá loiyóre tará to zettór mazé Buracida fara yían tulí dito mone hoiyé, yala hítara híba goijjé de. Zennúa añárar Mongdur uttoror sáidor mazé zenín furan furan agor agor mosjid ókkol asé, iín beggúno tará báñgi féler, onorá din bodin zanor. Baade yó fottí farat zai zaiyóre héndilla juan fuain ókkol dóri dóri lizargói. Tarár ocántir zala zetará thiañ foicá asé, hétara to dái taiyóre honó dhílla Bangladecór hékule faraigói farer. Ar thiañ foicá nadi hétara noóle Mogor fúañti zagói forer, noóle marer, endilla hálot e Ruáingar. Hás gorí onoráre bicí gorí aros gorí hoiyúm de, decór baáre bútore onorá zedúne añár abas fúnodde asó, onorá dua goríba, Arkanor bútore zedún Ruáinga ókkol asé, iínolla. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí Bangladecór muhájer kemor mazé. Hotá yián onoráre fottí eddin huá foribó, huá zar, din bodin hotá bodoli bodoli aiyédde híanolla. E Bangladecór kemottún zennín manúic ókkol tulér, iín yala tará uggúa noiya hotá niyalaiyé. Manúic lodde híin bóle Arkanor mazé tará uggúa noiya dhái banaiyóre dibo hénkor. Hotá yián onorár montún kiyólla tulí dóra forer héngoli báiyain. Aññí hotá yián loi léla gorédde aijja ek sátta hañsár gái. Tóile aññí tará ki gorér, eitara mossús ki, ar tará hoódde ki, yián to onoráre thaimor uore aññí buzái dir. Baade yó aziya onoráre buzái diyum de, tará yala keme keme zaiyóre ze manúiccún tulí dola goijjé, iínoré tará buzádde, añára tuáñráre Mogoré diyum de no, ARSAre diyum de no, ar military diyum de no. Tuáñráre uggúa añára alada dhái banaiyóre Arkanor mazé Arkanoré azad goríbolla, Arkanoré safety rakíbolla diyum de. Tará hotá híba hoór, yián zodi ki onorá muhájer kemor mazé zetará añár Ruáinga zati ókkol asó, biccác goródde óile duniya yiánor mazé tuáñrattú aró bekuf ar nái. Kiyólla aññí tuáñráre yala buzái. Ze Bangladecíttaye Mog bagiré Allaré dhoora fán dhoora, nauzubillah. Keén dhoora héen hoilé, e Bangladecór kessú pablik doriyar mazé mas saitó lamile óddon, Arkanor Mog terrorist iíne dóri bon gorí félai mare. Hóñsili óile baijja. Héndilla Mog Arkanor mazé larái goré fán gorí Bangladecór hékule farar goi, taráre sóida goré Bangladecór mazé. Baade, hé, yíanottún ek sátta age onorá deikkó, dui sátta age, giyói de macór 16, 17 tarík, 18 tarík híinor mazé Mog bagi beggín Bangladecór hékule farai bouta tulí, hodún nas gong goijjé, aza azir gan gaiyé. Iínor mazé yó tará kessú gorí no fare, aró ki hoó, tará añára dhorai, tará boyonkor, tará hátiyar loi aiccé, tará 100or uore manúic asé, héen hoó. Tóile añára hotá híinottú buzí fari de, zennín manúic ókkol tulér, muhájer kemottu iín Mogoré maitte dhoradde no. Mogoré maitte tará beci dhora, Mogoré maitte kiyólla hoitó? Ze manúiccún Bangladecóttun Arkanomma faraile tará dóri bon gorí eri héndilla uggúa Mogor pablikore Bangladecór hókumotoré bon goittó hosái. Belkúl nofaribóu. Tará dhora, taráre maribóu. Yíanolla. Tóile añára onoráttun bicí úñciyar ówa foribóu. Endilla aññí bicí cúkuriya gorí de kessú añárár báiyain añáráre information de ar baade yó nizoccó taráttu demak asé de yíanolla. Tará hoitó saádde, ói, añáráre tuáñra Arkanor mazé di faribá, añáráttu héçe zennúa tonzim asé, híbar matahate, híbar fúañti, zennúa Arkan Rohingya Salvation Army asé, híbar fúañti zodi ke dedde óile, añára maiyafuain morotfuain beggún ezzuk ói Arkanor mazé jihad goríbolla toiyar así. Tóile añára tarár Bangladecór zennín Jamat Islami manúic tuliyóre Arkanor mazé dibolla hoór, etarár hálote añára dekídde manúic iín dibode ARSA r loi lorai goríbolla. Zendilla mazé mazé ARSA r báiyainde taráre marer. Tará mara híba bordac gorí nofarónor zoriya muúntu dhál hísafe Ruáingga iín Bangladec loi zaiyóre akka dibolla loi zadde. Taráttu liza foredde kiyólla hotá yiánor mazé zodi ki añára aiyídde óile, zennín manúic Arkanor mazé wafes goríbou hoór Bangladecór muhájir kempottún, yiánor súalor mazé Moge hoiyé, yiánor súalor mazé Moge hoiyé dé, tuáñra zodi ki Arkanor mazé manúic dódde óile Ruáingga híin, iínottún añárar sáñt diya foribóu, añárar sáñt diyé dé tarár nái. Tará bólke militari loi uggúa óiyore añárar maijjé dé ibá asé dé. Eén óile tuáñra age añáráre manúic híin di sáñt diyabó, forotti añára elaka sáf gorí félai. Zendilla añárar maredde ARSA asé, RSO asé, ARA asé, boóut dhoilla boóut dhoilla zedún Ruáingga tonzim ókkol asé, iínoré añára fúrai félai baade añára báfi saiyúm Bangladecór muhájir kempottún manúic híin aníbolla. Hotá yíanoré Bangladece mani loiyóre, yá manúic iín Mogoré dedde, óde óde ARSA r lói militari loi lorai gorábolla buli hoói. Yían añárar kessú Ruáingga báiyainde Bangladecór kempor mazé cúndor gorí, sáf gorí buzí faijjé. Yíanolla buli tará zaibolla mayum noór. Bicí báiyain yíantu 2 haftar bútore India zargói, ar Malaysia aibolla hoói doriyat aái zargói, ar kessú héndilla garamor uzu Dhaha Sitangor uzu ormikká zargói. Eén óile añára Ruáinggare hondilla gorér, ar hone gorér, ar hone gorár. Yían onorá báfi soógoi. Ar Bangladecór kempottú zennín báiyain aibólla saráng diyó, onorá nizoré nize báfi soógoi. Aññí yar age yó Bangladecór hókumotoré rikuwes goijjílam, ehóno aññí onoráre bicí gorí rikuwes gorí Bangladecór hókumotoré ar pablikore, ar baade yó añár Ruáingga elómdar báiyain ókkolore. Tará zodi ke sóiyi Arkanor mazé Mog loiyóre lorai goríbolla manúic lizadde óile, onorá fura Ruáingga zatiye aros goró Bangladecór hókumotoré, zennín 2700 óre añára Ruáingga ókkol ARSA buli hoiyóre, RSO buli hoiyóre, tonzim goijjé buli hoiyóre, Bangladecór mazé ziyólot di raikké, iínoré age ere di, átiyar tarár átor mazé tulí dito hoó. Yían añára behétor dekír. Añárattú zodi ke Arkanor mazé lorai goríbolla zodi deféla foredde óile, manúic iínoré kiyólla dóra foijjé? Manúic iíne har duc goijjé? ARSA gorón mani ki Bangladecór hóti gorón néki? ARSA gorón mani óilde añára Ruáinggar azadi tuwon. ARSA mani Ruáinggar hoilla, ARSA mani Ruáinggar nojuwan. Tóile aziya añára Ruáinggar juwan fuain ókkole añára nizor azadilla, añára raitolla kessú ham gorér buli hoiyóre, tará dóri bon gorí felaidde. Iínoré zodi ke eri der, eri di baade Arkanor mazé lorai goitté defélar héngole añára buzíbolla honó giyan no táibo, sáf sáf gorí fottí ezzon Ruáingga cóñçottu buró foijjonto buzíbo de. Ói, Jamat Islam yáni Bangladecór hókumot pablik beggúne añáráre sáñt di, añárár dec añáráre loi dedde. Héngoi añára bicí cúkuriya goijjúm, baade yó añára buzí faijjúm de sóiyi sóiyi tará añárár koumolla sóiyi ham gorédde yían. Notóile zetékkal foijjonto añárár báiyain zennín 2700 óre Ruáingga ARSA buli hoiyóre, hátiyar doicé de Ruáingga buli hoiyóre, boóut dhoilla boóut dhoilla, héndilla hosúri asé buli hoiyóre bon gorí raikké, iínoré eri nodilé añára nobuzíyum de, etará añárálla sóiyi ham gorédde yían. Acá gorór modde onorá hotá yíanoré yó buzí faijjó. Ehón aiyí, añára Ruáingga 2017ttún, 2016ttú baade lóti, aijja 2025 foijjonto 14 lak hañsahañsi Ruáingga Bangladecór mazé refuzi óiye. Yar age 1 lak accíl. Aññí bec kom óibo dóri hoóidde onoráre, 1 lak hañsahañsi Ruáingga agor furan 91 edde 78 refuji hísafe accíl. Baade ehónor mazé 2016 baade lóti 14 lak hañsahañsi óiye. Eén óile kulhal mili 14 lak dóri. 14 lak Ruáingga Bangladecór mazé refuji óiye dé híntun kissú kissú Ruáinggaye Bangladecór ID card banaiye, zendilla IEC. ID card híyan bananor maáni óilde tará Bangladecór zennún hókumotor ódun falla kuñtta ókkol asé. Iín de asé hókumotot asé yó manúic, baade yó tará decítta bidecítta kessú nosár, kessú thiañlla buli hoiyóre tará nationality dóra dir. Ruáingga ókkole WR ham gorí, kessú kessú Ruáingga ókkole WR ham gorí, taráttun de asé kessú thiañ dol óiye. Thiañ híba loiyóre ki gorér, yala Bangladecór mazé táki zaibou óilla, yátoba Bangladecór pass goillé honómikká zaibolla, tará ID card banar, búthal bonibolla. Zennúa muúmikká e bosóror 12 macór mazé zennúa bút óibo, bút híbar mazé bút diya faibolla hoiyóre kessú Ruáinggare héndilla ID card bana de, IEC bana diyé dé, héndilla Bangladecór hókumote hóbor faiyé. Yala onoráre aññí nosiyót goijjum hoiyé diba, ze báiyainúne Bangladecór IEC lobolla, Bangladecór nationality bonibolla tuáñra IEC banor, ID card banor. Onorá nizoré nize só, añárattú uggúa onoráre begairot hoó foré, añárattú uggúa onoráre becórom hoó foré, añárattú uggúa onoráre dana sára hoó foré. Nizoré nize sailé buzí faribá, tuáñra ki begairot? Bangladecór dec hoóde híyan ekkán ettérén sára zaga, yíanor mazé 18 kuthittu 19 kuthi manúic. Ekzone, fottí ekzon zedún decór baár kúle forbáci hoiyóre Bangladecítta asé, iín zodi ki beggún Bangladecór mazé giyé en hoilé, neçibolla, ceça bicábolla zaga no táibo. Endilla ekkán decór mazé tará nizoré nize soli no fare dé, nizoré nize hái no fare dé, híyanolla buli decór baár kúle guñça guñça 3 kuthír uore manúic asé. 3 kuthi, 18 kuthi manúic asé dé héçe, 3 kuthi manúic refuji giya, forbác hísafe asé. Eén óile báiyain, añára zodi ki dec híyanor nationality saidde en hoilé, kessú kessú 100 200 Ruáinggalla buli fura Ruáingga nambor bazar goi. Eén óile onoráttun yián báfi saá foribó dé, yar age aññí hoilam, ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá nize hórafi goró, nize hórafi goríbar cómot ek kada hotá báfiba dé, aññí e hammán hórafi hoi gorír, e hamor zoriya honó añár fura Ruáingga zatir uore honó kada luksán óibo né, ar izzotor uore luksán óibo né, yián onoráttu báfi saá foribó. Yala Bangladecítte ki hoór, Ruáinggaye eçé ar dec háribo. Zendilla, eçé zennú Sammo asé, Sammore Bangladecítte hoóde ufozati báca héen hoó, Sammoye hoóde añára adibaci, añára original orang asóli, añára original koum héen hoó. Tóile ya añárattú buzá foredde hítara añáráre loiyóre Sammo loi bazá der. Sammoye hoóde hédinna báci aiyóre hoóde, ya Sottogramoré hoóde nizor dec, kessúdin baade Ruáinggaye hoóbo dé Sottogram añárar dec, tará hotá hoóde zadde. Bangladecítta pablik báiyainde hoódde híin, ufor zati hoóde kessúdin age aiyóre hoódde yián añárar dec, Ruáinggaye hoóde kessúdin baade zaiyóre hoóbo dé Sottogram añárar dec. Añára mogor híin nohoiyúm, añára híin nohoiyúm, aññí hoilé óibo né, añárar kessú Ruáinggar bútottun hoibó dé yián sabut dahár. Eén óile aññí bicí gorí request gorí hoiyúm dé, ó mor báiyain zetará Bangladecór nationality bonibolla soór, añárattú ekkán dec asé, añárar dec Arkan. Aziya añárar decór mazé añára zaibolla cesta nogorí, añára arekkán decór mazé, ekkán cóñço decór mazé añára tákibolla saidde yián, añára hondilla begairot yián onorá nizoré nize buzíle lot faiba. Aññí acá goríyum dé, añár koumolla ham gorédde báiyain, ar héndilla Bangladecór nationality goittó soódde báiyain, añár koumolla ham gorédde báiyainottún iín ruká foribó dé, ze hammún goillé añár Ruáingga zatilla luksán ór, manúic ín dóri kanunor torof lizo. Bangladecór hókumotor hotá de, íte Bangladecór nationality bonto saá dé enkor dahái de félo. Ar onorá zetará Bangladecór nationality bonto zor, onorá báiyain bicí úñciyar, mehérbani gorí ham híyanottú lami aizogói, beggúne ettefakir sáte añára nizor koumolla, nizor decólla, nizor Arkanolla ham gorí goi. Añára dol tanatanai nogoríyum. Añára beggún Ruáingga, añárattú honó dolor nam diya noforér, añára ARSA ki RSO, Islami Mas, ARA, bizin óuk goi. Añárar báiyain zere tará átiyar dóijje, añára beggún ettefakir sáte ham gorí nizor Arkanólla gorígiyoi báiyain. Añára oinno decítta bonibólla kucíc nogoijjúm. Acá gorídde onoráre aziya aññí kessú hotáre buzái faijjí, hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará hámicka mor bídiyoré soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.